Malawi, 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 Malawi. Ona zilago lako zanga ukale wantendere. Pa 15 January ndi tsiku limene dziko la Malawi limakumbukira Mbusa John Chilembwe amene anatimenyera ndithu ufulu mbuyomo. Kodi tsiku limeneli lingatiphunzitsenji ife Malawi pamene timakhala tikukumbukira chaka ndi chaka? Pakhala pakuchitika zionesero zosiyanasiyana ndipo takhala tikuona anthu amene akuchita zionesero akukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana kuti achite zionesero zawo. Izi zikutanthauzanji ndi zimene Mbusa John Chilembwe tingazilumikize bwanji ndi zimene zikuchitika pano? Izi ndi zina zimene tikhale tikukambirana mu programu yathu ya Ndale pa Malawi ya tsiku la lero. Osayiwalanso zimene zikuchitika mu chipani cha DPP, kukokanakokana kumene kupitirira pakati pa mtsogoleri wa chipani chimenechi chigawo chakumwera komanso mtsogoleri wake a Peter Mutharika. Ine ndi Leya Malekano, kulandirani ku programu yathu ya Ndale pa Malawi ya tsiku la lero. Kumbukirani kuti iyi ndi programu imene timakhala tikuwunikira nkhani imene zikuchitikira, makamaka nkhani za ndale. Sindili ndekha, ndilinso ndi mzanga apa. Ine ndi Kenford Mdima, tikulandireni program ya Ndale Malawi, program imene timakhala tikukambirana kuona ziganizo zimene adindo akupanga zikupindulira dziko la Malawi, mwina akonze pati, komanso kupereka mpata kuti inunso mukuona bwanji. Kumeneko. Ine ndine Redson Munlo. Awatu nde makosana amene tikhale nawo mu programu yathu ya tsiku la lero. Tibwerezenso kuti yayi, ife a Rainbow, makamaka programu imene ya Ndale pa Malawi, timangokamba mmene zinthu zilili. Sititenga mbali kapena kukomesa munthu, kupanga massage munthu, aa, koma kungolankhula chindunji mmene zinthu zilili, ndipo palibe apa amene wachokera ku chipani china chilichonse. Kenford, tiyambe ndi nkhani ya Chilembwe Day. Kuyambira zaka zapitazo, inunso munabadwa tikukumbukira tsiku limene la Chilembwe Day. Tsiku limene ndilofunikira bwanji ngati Amalawi kuti tizilikumbukira? Ndi zinthu zofunikira kwambiri chifukwa nkhani ya John Chilembwe ndi nkhani ya dziko la Malawi pali ubale waukulu, chifukwa tikamanena kuti Amalawi, kaya tikamanena kuti our pride, kuti dziko loyima palokha, zikuchokereko zimene anapanga John Chilembwe. Fa John Chilembwe anaona kuzunzika kumene kunalipo and anaona kuti we were not a sovereign state ngati momwe tilili pano, and zinatengera ma efforts ngati a John Chilembwe ndi anthu ena kuti tifike pamene tikukamba pano. Of course pamabwera ma school of thoughts angapo. Ena amadzakamba kuti John Chilembwe anali munthu waphuma amene anapangitsa kuti dziko la Malawi padakali pano tikhale mu umphawi. Amadzapanga mwina kupanga refer mayiko ngati South Africa kuti ndi mayiko amene azungu anachoka mochedwa. Koma that's kuganiza kumenekoko ndi kuganiza moperewera ndi kuganiza momvetsa chisoni, kumene extent imene mwina mwake tinapangidwa brainwash kuti mwina kuti zinthu zathu zitheke pakhale mzungu, kapena kuti pakhale ngati ukapolo, thangata, zinthu zimene zimachitika nthawi ya John Chilembwe. Koma leya, ukatione tsiku la lerolo, ukati ubwere zinthu zimene John Chilembwe uja amafuna, ukationa amafuna pride kwa anthu ake, amafuna kuti anthu akuda akhaledi ndi kuti akamadziona adzitha kumakhala kuti ndi osangalala. Koma ukatibwere tsiku la lero, mwinanso tokhatokha ngati mmene anadzafotokozera uyu Matafale kuti tokhatokhaso tikukhalanso anthu amodzi amene pali kuponderezana, pali kupsinjana, nkhani zakatangale, cause tikuyankhula za 57 years kuti tili pa ufulu odzilamulira. Now 57 years sitinakhale ndi nkhondo ina iliyonse. As far as we can remember, the worst that we have had ndi ma demonstrations mdziko lathu. In short, tsiku limeneli ndilofunikira ngati Amalawi. Tsikuli ndilofunikira kwambiri, koma lipangeno reflect kuti zimene timafunazo tazipeza, chifukwa kwa ine Tilekezere pamenepo. Zimene timafunazo tazipeza? Amuno, 15 January, tsiku lokumbukira John Chilembwe, ndilofunikira ngati dziko? Dziko, tsiku limene ndilofunikira kwambiri, kuganizira kunena kuti limatikumbutsa kwambiri kumene tikuchokera, limatikumbutsa kwambiri kuti John Chilembwe ndi chifukwa chiyani anayima kunena kuti izizi sizikuyenera. kukhala mmene zikuyenera kukhalira, chifukwa John Chilembwe kuyambira ngakhale mayi ake anakhala kumamuuza kunena kuti anthu ife ndiofanana. Atapita ku sukulu kumene anakaphunzira, ngakhale tsankho limapakhalabe pakati pa anthu akuda ndi azungu, anakhalabe molingana ndi maphunziro ake amene anakatenga a theology, analimbikitsidwabe ndi kuwuzidwa mobwerezabwereza kuti anthufe ndife ofanana, ngakhale palibe kusiyana kwina kulikonse. So yes, amamva kuwawa, zikutheka bwanji ngati anthufe tili ofanana, koma tikupezeka kuti ifeyo kwathu kumudzi kumalawi ndife anthu onena kuti timapangidwa treat ngati kunena kuti we are second class or we are second what, kapena ndife omaliziratu, kuti ndife anthu oti kuti we don't exist in any way, timapangidwa refer ngati zinyama zimene zakuthengo, ngati amwere ndi gulu lawo. Chifukwa chani? Ndi chifukwa chani ifeyo anthu akunyasalandi timagwiritsidwa ntchito ngati ziwiya za azungu kuti apangitse zinthu zawo, pamene anthu ife ndife anthu ofanana? Zimene zija zinakhala zikumuvuta John Chilembwe. Nchifukwa chake atabwera, sanabwere kuzapanga matukutuku, anapitiriza ntchito yake imene anakaphunzira ngati mbusa, komabe akuona kuti anthu ake akuzunzika, ndiye anafika poti, "This is enough, I can't go beyond this, tikuyenera kuchitapo kanthu and Amanyasaland akuyenera kumasulidwa." Ndiye tsikuli ndilofunika kwambiri, limene likufunika kuti ifeyo mbadwo wa lero tidzilikumbukira ndikumaganizira kune kuti kuzaka zonsezi kuchokera nthawi imene John Chilembwe anapanga zimenezi, ifeyo tapindula chani ngati dziko, and ifeyo chonyadira chathu kapena pride yathu ndi chiyani, chimene tingayime panopo kuti after John Chilembwe uprising we must be the first ones ku Malawi, mfulika woyamba ndithu kuyima kuti azungu mwatiwonjeza, anali John Chilembwe. Sindikudziwa kapena Mwina muno kwa amene akuonera program iyi, ena mwina sakudziwa mpaka na lero kuti kodi John Chilembwe ankamenyera chani. Tangotchulani zinthu ziwiri, mfundo zake zimene John Chilembwe anadzukira 1915, kudzukira ndithu kuti enough is enough, izi sitikuzifuna." John Chilembwe amadana ndi thangata limene azungu amalimitsa Anyasalande mukuwakakamiza. Forced labor. Yes, mosalipiranso. John Chilembwe amadana ndi tsankho limene azungu anali nalo ndi anthu akuda, kuti anthu akuda samatenga ngati wanthu pakati pa azungu. Do we still have that now? Mdziko lathu lino munafunsafunsa kuti kodi pa zimene John Chilembwe anachita zapindulanji ngati dziko? Zikutheka zimene anamenyerera nthawi imeneyo, akamba za thangata, kugwiritsidwa ntchito In ndithu opanda fact, there malipiro? was even land grabbing. Azungu amalanda malo, amathamangitsa, kwapeza settlement ya anthu akuda nkuwathamangitsa onse, iwo nkuyika pa mafamu awo, ma estate, zinthu zawo, pongotengera kuti malowo awasangalatsa. Koma ukatione tsiku la lero, ukatione mulamuliro wa tokhatokhano, zimene zikuoneka ndi chabe kudzikonda kwa anthu andale kumene kwakhala patsogolo. Ifo ukatione chimene chimachitika nthawi ndi nthawi, boma lililonse, ukati uchoke ulamuliro wa Dr Banda 30 years, kubwera ulamuliro wa Amuluzi 10 years, kudzabwera ulamuliro wa Bingu Mutharika, Joyce Banda, kudzafika mpaka Peter Mutharika, kufika pano, ukatione andale athu konseko, pali dzina limene anthu mwina amadziwa nalo kuti ndi anthu abodza, ndi anthu amene amatha kulonjeza zinthu zimene sangakwaniritse, ndi anthu amene ndi nthawi even malonjezo awo sabwera mkudzanena kuti, "Ayi, sindinanene zakuti, ndinati chakuti," pamene anthu anamva mwaokha. They can put hope kwa anthu koma osakwaniritsa. Koma mukati muone andale athu, kodi zinthu zawo zimayenda bwanji? I mean, you can witness wandale akulowa ndale lero mmene akuonekera, nkudzamuona akungodutsa miyezi 4 mmene akuonekera, zimakhala nkhani zija zosiyana. Mukati muone, ndipaja ndionera zokuti chachikulu chimene tachiona ndikudzikonda kwa andale, chifukwa amangokhala kuti class yawoyi nkudzilemeretsa okha. Ndikupatse chitsanzo chabwino. Chaka chatha chomwechi tinaona aphungu a nyumba ya malamulo, boma litalengeza kuti ma civil servants tawonjezera salary 12%. Aphungu zinayenda bwanji? Kwinaku ndi nduna 100% increment haijaki. Na mukati muone, mupeza kuti kwina kulikonse wandale amadzipakulira kwambiri, and mukati muone kuti kuna kulikonse so far, mupeza kuti they are highest paid, ali ndi ma privileges ochuluka. Koma nanga Mmalawi? Mupeza kuti ndi zomwe zija, even malonjezo amene ino ali kukamfikira Malawi weniweniwo, arrangement yake, kudzikonza kwake, mupeza kuti sidzolongosoka. Ndikamvetsetsa bwinobwino amuno mmene akukambira Kenford, zikuoneka kuti afuna abwerese kuti thangata ija ilipo koma in a different way. Is it true? Yes, thangata lilipo in a different way. Ndinene ndithu molingana ndi a Kenford akulankhulira, mutati muone andale athu mene akupangira, ndi zinthu zomvetsa manyazi kwambiri. Andale athu ena akuchokera mmalenti ndithu kutoka khala phungu wa nyumba malamulo, within 6 months kupeza kuti amanga chinyumba chawo ali ku 43, kumadabwa kuti ndalama zidzachoka kuti. Palibe, even inuyo mmene madzagwira ntchito panopo, palibe employer amene anganene kuti mwadzamba ntchito mayi, tikupatsani 75 million loan, koma ndalama zipatsa zimenezi. MP akangowina, choyambilira 75 million, ndalama za misonkho ya Malawi, pamene mwini wakeyo amene akupanga contribute ku msonkhoyo, tikuti mwini wakeyo fo mwini wake ndi munthu wamba. China chilichonse chimene chimabwera mdziko munomo chimabwera fo cha Mmalawi osauka, amene munthu ameneyo akugona mu nyumba yothonya, sangakwanitse ngakhale kugula chipepala choti nyumba yake satani. Mvula ikabwera chonchi ali mavuto kwambiri, ufa umene wanyowa munthu amene yoyo wina wake ungoti Nyumba zothonya akuyendabe. Anthu basi ndithu. Ndikukuuzani. Zikang'a kuno. Kupanda silipasi. Zikang'a choti kuti kutenga Zikuchitikabe kutenga kumalawi. ndithu ma coins aja 20 kulowa pa dzenje la chikang'a. Zikuchitikabe kumalawi. Zikuchitika. Thangata ndithu m'Malawi muno lilipo, koma thangatalo tikupangana tokhatokha. Tingaphunzirepo chani kuchokera kwa John Chilembwe akuti thangatalo lilipo kumalawi kuno koma tikupangana tokhatokha, akhungulo kuda? Okay, tsoka ndilokuti andale athu samvetsa kuti chimene akupanga ndi chani, chifukwa mukati muone utsogoleri ndi chinthu chimene mtsogoleri ndi munthu mmodzi amene amayenera kutenga ma sacrifices, chifukwa kuti ali ndi goal imene akuona. John Chilembwe anali ndi goal imene amafuna, chifukwa amalimbikitsa koko kuja through mpingo wake uja PIM, amapanga industrialization kumene kuja imachitika. Kumbombwe kuchita dzulo. Yes, amafuna welfare ya anthu ifike pena, koma andale athu kunalowa system yokuti ukati udzaone kuli pattern kumalawi kwathu kuno, olo even munthu akangopeza ntchito mboma amanena zokuti no, apa ndi ndili pamtambasale, apa pande ntchito ndayipeza, tanthauza zokuti now. But when you look, tikayang'ana dziko mmene limapangidwa land kwa tikabwera, olo even nthawi ya atsamunda iti imene just inali boma, nawo pano ndi boma lathunso, koma boma lathulo ndili ndi laxity yoyipa lonyasa ija kuti aliyense amene wangopeza chance yopita mmenemo amadziwa kuti uku nde ndikaba, uku nde ndipeza chilichonse chimene ndimasowa chija ndichipeza. Koma mukati muone munthu Mmalawi wamba ali ndi zoyembekezera kuchokera ku boma. Ndimaona ngati ndi nthawi yoti atsogoleri adziwe kuti chimene akupanga nchokuti akutsogolera. Mawu aja sikuti amangobwera kuti mtsogoleri, ngati kuti a leader, he is leading. Now ngati akutsogolera, ndikuti anthu adzibwera pambuyopa nkumatsatira kuti akupita naye njira yolongosoka. Koma now imagine ngati mtsogoleri ako akuba, anthu omutsatirawo nawonso akamaba, pakhala olo even dziko. Amuno, tisanalowe nkhani imene alowesayi, kuba, kusolola too much akuti kwachuluka kwa Malawi. Munayika mbaso nkhani imene munafotokoza kuti ikupangisa kuti Malawi ovutika akhale akusaukira saukirabe. Do we have the John Chilembwes in our time? Ah, ndifuna chifukwa chake mpaka lero ndikukumbukirabe John Chilembwe. Omenyera ufulu, mwina chomveka mtero kuti tili ndi omenyera ufulu pano. Chaka china chilichonse John Chilembwe ndikamamkumbukira, mmadziwa chimene John Chilembwe samafe, chifukwa chakuti dzina lake silimafe, alibe replacement. Aliyense, even mukamaona anthu amene amapanga ma demonstration, mutati kuti mwayang'anitsitse mkatimu, chilipo chimene akufuna. Tinali ndi ma demonstrations a 2019 to 2020. Lelolo ndifune mundiuze ndani lelolo nditchule HRDC ili kuti? We still have HRDC. HRDC ili kuti? Sabata yathu yomwe amachitisa msonkhano wa atolankhani. Lero tikunena pano, some of the members of HRDC ali members, wina ni nduna. Ndiye kumadzifunsa kuti ma demo amene amachita tukuta tukuta nawo tukuta, kuononga mabizinesi anthu, kumenya apolisi, kupha kumene, kugenda ndi miyala anthu, amapangira ndani? John Chilembwe mpaka lero kumalawi kuno. Alibe replacement, ulibe. We now have the Kalindos. They are fighting for Chimene ndikunena, kunena kuti yang'anani kuti kodi nkhondo imene akumenyayo nja Malawi idi kapena njawo? Nkhani njoti tiyang'anitsitse. Ang'ono akuti kulibe amene angapange replace John Chilembwe. Inu mukuti bwanji, Mtima? Okay, le ukatione andale athu, nthawi ndi nthawi, chaka ndi chaka, kumakhala mwambo wokumbukira John Chilembwe, amakayankhula the uhero umene unali mwa John Chilembwe. Koma ukatione, sikuti andale athu kudziwa chofunika sadziwa, amadziwa, koma pali vuto limene linafotokoza chokuti linalowa, lili ngati part of our behavior, ngati chikhalidwe chathu chokuti society yathu ili very corrupt. Ikufunika munthu chokuti akabwera pamene pajapo asakhale ndi mtambasali, kuchita zinthu kwake kusakhale momwe zakhala zikuchitikira mbuyo, chifukwa tione atsogoleri ambiri amayenda atu nthawi ya kampeni ija kulowa m'misikamu kuwayankhulana eni mavuto a anthu, amayankhula 1 million jobs, 1 million jobs amayankhula for amadzoti kululova waukulu, and already 1 million jobs amachita zosota wani mavoti 1 million ifwa ndi Malawi, ndi Amalawi angati angadzikemo kuti in that 1 million nanenso ndilimo? Kunena za ngongole zija, ndangati kuchitodziwirana kuti izi zikungotchula munthu kukuwatengeka kale, chifukwa chimene munthu akufuna ndi Ndi ntchito. ntchito. Koma kumaliziro kwake, delivery ya malonjezo amenewo imakhala yomvetsa chisoni. Paja ndimanena zokuti dziko la Malawi, mukati mulione track record yathu, 57 years ya mtendere. Now ngati mtendere uli chinthu chimodzi chokuti chimapangitsa kuti dziko ndi catalyst yokuti chitukuko chipite patsogolo, mupeza kuti ife sizili choncho. You find kuti mayiko amene atizungulira kunakhalako mavuto ochuluka, ngati mmene ili for instance Mozambique, kumenyana 17 years, koma pano tikuyankhula pano mupeza kuti Mozambique is ahead of us pa nkhani zachuma kwambiri. Umoyo wa anthu ngosiyana kwathu kuno. Okay, we would say ma arguments amabwera ambirimbiri, koma mupeza zokuti munena zokuti Malawi landlocked, ndi dziko lokuti tilibe port, koma ndi mayiko ambirimbiri amene landlocked muno mu Africa akuchita bwinonso kwambiri. Koma vuto limene limakhalapo kwathu kuno kuyambira kalekale ndi utsogoleri. Utsogoleri wa nkhazo ndofoka, utsogoleri wa nkhanga kuti sakudziwa mtsogoleriyo kuti nde ndikuchitanji. Mtsogoleri akakhalanso kuti nayenso ngwachibwana kwambiri, mudziwe zoti nduna, civil service, kwina konseku zaphochoka. Now dziko limadalira kwambiri utsogoleri, civil service ndi nduna. Now Ndikuduleni kaye pang'ono. Amono, tibwerere mbuyo. Funso lili mapita kuti, do we have the John Chilembwes in our time now? Tikapeza kuti tibwerere mbuyo, aboni Kalindo atuluka ndithu ndi azinzawo, koma taonapo mwina akukumana ndi mavuto osiyanasiyana kuti achite ntchito yawo yomenyera ufulu wa Malawi. Mukhoza kukambapo zotani pa izi versus zimene John Chilembwe anakumana nazo? Do we still have those leaders who silence anthu amene akufuna kumenyerera ufulu wa dziko? Anthu amenewo mdziko mwathu muno ndiye kuti ndi ambiri. Chifukwa chiyani ndikunena izi? Ndizone palibe boma lina lililonse Malawi, kuphatikiza azungu amene anakondwera ndi mademo. Azungu amadana nawo mademo, ndi chifukwa chake anapha anthu ambirimbiri ku Nkhata Bay nthawi imene timakumbukira pa 3 March, eh? Yes. Kamuzu amadana nawo mademo, ndi chifukwa chake anabaniratu kuti aliyense amene amayerekeza kulankhula china chilichonse cha dissent, Kamuzu samafuna muone ndi maso, ndipo amagwiranso sana la polisi kapena ame mayufi akumudzi, amakhala kuti munthu uja atani naye? Athana naye. Athana naye. For 31 years sitinaone mademo dziko muno, mpaka kumapeto kuone kuti boma likutani, likusintha, anthu ayamba kuchangamuka tsopano, ayamba kuti no, anthu atikhalira kwambiri mmene tikukhalira, simene tinenera kukhalira ya makhalidwe athu amene tikuyenera kukhala ndi awawa. Ndi anthu anayima kuti ah, iziziya, adayamba kupanga zinthu zawo, zinthu zinasintha. M'malo moti kuti zinthu zija zisinthe to better, zinapeza kuti tabwereranso mbuyo. Anthu apatsidwa bwinobwino utsogoleri kuti ndi umenewu. Tinaona mu nthawi ya UDF anthu akuphedwa, kutemedwa nthawi ya mademo, eh? Ajena mmeza lumo anachotsedwa diso. Nthawi ya mademo. Nthawi ya mademo, nthawi ya UDF, pajeni pa jana pa Delamere House, ine ndalipompo nthawi imeneyo timapanga mademo a tima FDC, Forum for Defense of Constitution, nthawi ya third term ndi open term. Ameza lumo anachotsedwa diso tikuona ndi mayamutemu kalasi kunali. Nthawi ya democracy. Nthawi ya democracy imene. Inabwera nthawi ya Bingu, tinaona anthu 20 tsiku limodzi, zimene sizinachitika, anafa ku Mzuzu, Blantyre, Lilongwe. Nthawi ya democracy. Nthawi ya democracy. Amayi nawonso sanasile pompo, sanalole ndi tsiku ndi limodzi lomwe kuti mdziko muno mukhale mademo. Munachitikanso zinthu zawo mu nthawi yawo, mu nthawi ya Kumbali imeneyo mukamba zokuti mademo amachitika koma anthu amakumana ndi zophinja. Amakumana, nkhani njoneko. Tikufuna mutitsimikizire, chifukwa timaona atu nthawi zonsezi kuti akuti akuchitisa mademo, akuti akuchitisa mademo. Yes, nkhani chone kuti palibe boma, maboma onse amene atilamulira mdziko muno, amene analoleza anthu ndikuyenda m'mademo bwinobwino kuti anthu akapange express zimene zikuwapsinja. Aboma sakondwera. One, chifukwa choyamba chimene aboma sakondwera ndichonena kuti mademo amapanga dent image ya dziko, imapanga expose the failure ya leadership. Ndiye atsogoleri zimenezo sakondwera kuti zioneke, because pamene anthu akudandaula ndiye kuti anthu aja sakukhutitsidwa ndi utsogoleri. Anthu tsopano kuti ayime kuti utsogoleriwu sindikukhutitsidwa nawo, mpamene andalama kana ndi amatumiza apolisi, anthu ena kuphedwa saye uje ni secretly. Mwina amulo musanapite chitsogolo, tikambe mana imene anthu ochita mademo mwina amachita. Tikukamba za mademonso a sabata yathayi ku Blantyre, amatero kuti sanasate njira zoyenereka, ndifukwa chake analetsa kapena anakumana ndi zovuta pa mademo. Tinaona ena anamangidwa. Tinene kuti ma organizers mwina nawonso samachita mwa ndondomeko yake yofunikira akamachita mademo, ndifukwa chake amakumana ndi mikwingwirima yotere? Vuto limene limakhalapo, tisayiwale kunena kuti boma, anthu mukakhala ku opposition mumafuna anthu oti akuthandizeni. Nkhani imene ili pano, mademo amene akupangika pa ulendo ngoti tikhawulitsane, because andale mwina wayambitsa mademoyo akhoza kukhala ndi maganizo abwino, koma andale akangolowerera, munthu uja amaluza focus ya zimene anayambitsira zinthu zija ndikumavina dansi ya ndale, because kumene amakatangako ndalama. Ndiye amafuna kuti apange zinthu zoti awakondweretse ajapatsa makobidi aja. Ndiye nthawi ma chances amakhala very high kuti adzigwiritse ntchito madulira. Ndiye pamabwera kunyada kuti andidziwe kuti ndineyo, akuti ndilibe mantha. Ndi pamene amakhala kuti tsopano ayamba madulira, ayamba kuderera ngakhale utsogoleri wa dziko. Cholinga chokhala ndi utsogoleri wa dziko sikungotipatsa zinthu zimene ifeyo tikufuna, komanso ali ndi udindo woonetsetsa kuti mudzikomo muli chitetezo chokwanira, mudzikomo muli order. Ndiye pamene zinthu izizi, ngakhale atatipatsa zinthu zonse zimene tikufuna, ndikupeza kuti mdziko muja muli chisawawa, aliyense akuchita zimene akufuna, si dzikonso, ndiye kuti mulibe utsogoleri. So ndikuliona kulephera kwa mademo amene alephereka last week ndi chifukwa chakuti andale ali kumbuyoko, akumapopa ndalama ndikumapopa anyamataja kuti "Let's go, let's go." Ngakhale atapanda kugwiritsa ntchito njira yoyenera, amaonabe kuti tionepo tchukira. Inu mugwirizana ndi awo akuteroto, akuti akalindotu mwina alipo amene akuwapasa matama kuti azichita ma demonstrations, koma akumanenetsa kuti ayi, tikumenyera ufulu wa Malawi, tikufuna zimene boma la Tonse linalonjeza likwaniritse kwa Malawi. Are you sharing the same sentiments? Sungachotsere zokuti andale ena padakali pano kupanga bank pa zimene akupanga Kalindo, sungachotsere for tione democracy yathu ndi kwa andale mboma muno ndi ntchito, akachoka mmene muja ntchito imakhala yatha. And mukati muona ambiri mmene amadzaonekera Ma kuti no, frustrations. Kufuna apart from frustration or even economic status, fambiri mmene muja akalo amatsegula kampani in 2 days, munthu atsegula kampani 5 kumene kuja, walemera. Akatuluka ali ku opposition kuja, kampani zonse ziya zimakhala zasafala ifwa zimadalira kuboma kuti zipeze business. Now sungachotsere kuti andale ena amaona kuti pali opportunity kudzera pa ma demonstrations, cholinga chokuti boma limene lilipo lizioneka kuti silikugwira ntchito. Koma ukatisoone kumbali ina, mfundo ina ndijanafotokoza muno kuti maboma athu nthawi yambiri ma demonstrations sakondwera nawo and amayesetsa kuchita chilichonse chothekera kuti anthu asapite pa msewu, chifukwa zipereka uthenga ku maiko ena kuti mtsogoleri wako kuti walephera. Zimpangitsanso kuti nthawi ina or even ngongole zimene amakhala afuna apeze kunja zija zivute nawo. Komanso mukati muone ochita zionetsero nthawi zina sikuti ndi onse. Amachitanso in good faith. Pamakhala ena zionetsero zina kumene zokuti pali zina zoti anthu athongokumana nkuchita zokambirana, zinthu zatheka. Koma anthu ena amafunanso kupanga score chimene chili kumtima ndikuti chingooneka chifukwa ali mzina kumbuyo. Nde zinthu zizi zimakhala kuti pali 50-50, 40. Nthawi ina kuti pangokhala engagement fa onse amakhala ali ndi udindo opanga zionetsero, ali ndi udindo kuti chabwino, ali ndi uthenga apereke umveke. Kuboma akusa kuyang'ana nkhani or even ya property yanu, mwamudziona kuti nthawi zonse pamakhala papa ngati pali cat and mouse. Mupeza kuti akuboma akubwera mchikalata china, ngati last week akuboma akuyamba kuti amene DC wa boma la Blantyre samadziwa zimenezi kudzera ku polisi, samadziwa za zionetsero zimene amapanga Akalindo ndi anzawo, ndiye zionetsero zimene sizimene akupita. Akalindo akuti ayi, onse tinakumana nawo, ndipo mpakananso wachiwiri kwa Inspector General wa Police tinakambirana nayo safety ya mabizinesi anu. Koma ukati uone leya kumaliziro kwake, zonsezi mpimene zokuti pali cat and mouse amene amakhalapo, komanso sungachotsere zokuti kumakhala zokuti so kuli ena kumbuyo. Fata ziona ndi mmwenso zimakhalira HRDC, DPP makhale kulira nthawi ndi nthawi ili mgulu la zifwamba ili, koma kumaliziro wake zimazooneka zokuti HRDC ukhangati sikuti zonse imapanga kuchitira Amalawi. Tinene kuti mukuphera mphongo zimene amuno anena kuti zonse izi zimene timaona anthu akuyima nkumati tikumenyera ufulu, zimakhala kuti pamapeto pake ali mcholowa. Si onse amene amakhala kuti ali mcholowa, koma pali ena mkati mwawo momwe zimakhala chimodzimodzi kuti alidi mcholowa. Pali ena amangodzunzika kuti bomalo silikufuna kuti anthuwa apite kunsewu, uthengawo silikufuna chabe kuti umveke, uthenga wawo ungolongosoka ndithu. Komanso pali ena pompo pamakhala zokuti adyeko. Usayiwaletu kuti pajolo even ma CSOs kwathu kuno amakhala divided. Enanso amangoyamba tsiku limenelo nkumangoyankhula zabwino za boma limene lilipo, boma limenelo kungochoka simudzalonanso ma CSOs amenewo. Zimene zitazionanso mdziko lathu lino, nde izizi usazichotsere kwa andale kwathu kuno. Imeja ni ntchito, and every time amakhala kuganiza kuti ntchito iyi tikhazikikapo bwanji. Tibwerere ku nkhani munayankhula muno kuti thangata mdziko lathu lino alipo, koma kuchitika ndithu mosiyanirana mwa njira ina. Tibwerere pa nkhani ya ndale. Zikuoneka kuti mukumabwerabe anthu nkumalankhula kuti andale akuchita zinthu zozilemeresa iwo, kudyera Amalawi. Ndimafuna ntadabwa kuti ndi sukulu iti mwina special imene imaphunzitsa andale athu kuti nthawi zonse akangolowa, nkhani yakatangale, kuba mboma komanso kugwiritsa ntchito Amalawi, osachita zimene analonjeza? Nkhani ine ndimakonda kunena, nkhani yayikulu pagona vuto kumalawi kuno, foundation ya ndale zathu ndi yachabe kwambiri. Foundation ya ndale zathu ndi yachabe kwambiri, ndimene inononga ndale za dziko lino. Two, ndale zija anazipanga commercialize. Mudzione kuti anyamata kapena anthu a decent, anyamata ophunzira bwino amene ali ndi kuthekera ndi malingaliro oti akhoza kusintha zinthu kwamba kuyenda bwino, amaopa kujoina ndale chifukwa ndale mmene muja zapangidwa commercialize, komano muli mudslinging, kumakhala kutukwanizana kuti kumati mutiphuzo li kutulukali ndi mtsogoleri ndi munthu wa decent, wabwinobwino, oti anapita ku sukulu kuchake bwinobwino. Chifukwa chimene timapitira ku sukulu nkuti tidzipanga zinthu za decent, tisiyane ndi kumakhuwa galimoto, tisiyane ndi kumalima misewu, tisiyane ndi kumalima maganyu, tikagwire ntchito ya decent, tisiyane ndi kunyozedwa ndi kutukwanidwa. Nchifukwa chake timapita ku sukulu. Nawo ukapezeke kuti kundale kuja tsopano ndiye kuli maphunzo, ukangoti wewe wangokhala wandale, ana ako amachita kutseka kumaso, akazi ako amachita kutseka kumaso, kumakhala kukutukwana ngakhale zamkabudula. Zinthu zimene zijazo anthu a decent samafuna kuti apange. Mukatero mutanthauzanji? Tili ndi mtsogoleri amene anali mbusa, tizinena kuti onse a decent? Achakwera chitsanzo ndithu chachikulu kuti anajoyina ndale kuchokera ku busa. Nkhani imene tikukamba pano, tikukamba nkhani yonena kuti thangata. Lero tikukambanso nkhani yonena kuti anthu akupita ku msewu. Ndiye ngati anthu akupita ku msewu, ndiye kuti Chakwera sali gulu lopangitsa Amalawi kukhala thangata, chifukwa chimene chikuchitika nchonena kuti Amalawi sakukwanitsidwa ndi mmene Achakwera akuyendetsera dziko. Chitsanzo, Amalawi ambiri anakhala akuyenda pansi kupanga kampeni usiku ndi usana. Sindinaonepo ineyo anthu amene lero tikuti ena apita ku embassy, ati mwana wawo apita kuti. Anthu amagwira ntchito usiku kumakagona mmikeka kapanga kampeni. Sinamuonepo ine mwana wa Chakwera apita nawo kumene, ngakhale pawiri katatu amapita nthawi zina kayimirira amayi ache, akachoka akapita ku chipatala. Koma lero boma linangolowera. Pitani ku State House, kuli mwana, kuli ana, apongozi, zidzukulu. Adzadza kuti anthu amene amagwira ntchito aja, amakagona mmikeka, kumakalumidwa ndi mphutsi mmamidzi kukapanga kampeni aja, ndi amene akuwa lero amapita kusa sithangata nani. Andima akuti ndithangatatu ine. Okay, ineyo ndinena kuti ukatione ifa mpaja ndimafotokoza kuti andale athu amadzikunjikira kwambiri, chifukwa ukatimuone mtsogoleri wa ku Malawi olo wandale wa ku Malawi nkudzaona anthu amene amatumikirawo, udzaona pali kusiyana kwakukulu koopsa kuja. Zimachita ngati kuti anthu awiri okuti ali m'mayiko awirinso osiyana. And ukatione tsiku la lerolo, anthu Amalawi ndi okwiya chifukwa amayembekezera kuti zinthu zikhala zosiyana ndi momwe zakhala zikuchokera m'mbuyo. Ndigwirizane ndi amuna anena zokuti ndale zathu vuto lake ndi foundation, chifukwa ndifotokoze kuti padakali pano tili ndi milandu imene imachokera ku ulamuliro wa chipani cha UDF. Mpaka tsiku la lerolo milandu yakatangale ya ulamuliro wa UDF ilipo. Now lero kundiwuzanso kuti kufika tsiku la lero pali wina wake angamene angamaope mlandu wakatangale, kuti fachiro udziwa zokuti milandu yakatangale ikayamba kuli dzakolo 20 akuzengedwa na ndi chinthu chimodzi chimene nawo chingakutanthauzire kuti public resources, misonkho ya Malawi sili malo oyenera, sili yotetezedwa. Tili ndi ma cases, Cashgate, zonse zija Malawi akudzidziwa, zonse zija Malawi anatopa nazo. Padakali panopo amayembekezera zokuti umoyo ukhala osiyana, chifukwa zokuti Mmalawi si munthu wokuti mumuyembekezere zoti mwina akhale kuti ali PhD kuti mumuuze kuti olo adzimvetsetsa kuti boma likuyenda bwino. Ayi, iyeyo ali zinthu zimene amayembekezera, zinthu zimene amafuna. Ngati zinthu zimene sizikukwaniritsidwa, iye akudziwa kuti zinthu sizikuyenda. That's why uone padakali panopo kuti a Bon Kalindo akushayina, akukhala shasha kuti akati alowerawo zikukumanizana ndi zimene anthu amafuna, zikukumanizananso ndi zimene anthu amayembekezera. Kwa anthu amayembekezera zoti kufika tsiku la lero magetsi kukhala zoti kulibe connection fee, madzi kulibe connection fee, ma salaries ndi okwera, msonkho kufika pena anthu 1 million padakali Ali mu panopo zintchito. ali mu ntchito ndi mabizinesi awo. Na ukati umfunse Mmalawi uja padakali pano, akuwuzani zokuti chimene chikuchitika pano ndandale amene anangobwera ndi nyimbo yomveka bwino kuti athandize akafike kokuti akadye. Makondo nena kuti andale aku Malawi ndi anthu amene ali adyera, ndi anthu amene ali chabe alitima lokuti akamuona anzawo ali pa udindo umenewo amapeza njira. Achita ndale ngati business, anatero amuna. Akamuona anzawo kuti mmene akuonekera uyu ndunawo, mmene akuonekera anzathu boma ilili akunjoya, amangopeza njira yokuti tiyachotse awa pamene alipo tikafikepo, and amagwiritsa Nafe tikachite malonda. Nafe tikachite momwe akuchitiramo, koma akugwiritsa ntchito Amalawi, chifukwa padakali pano mukati muone zinthu zimene timazitchula, even mulamuliro wa DPP kaya mulamuliro uja amafotokoza, kaya wa UDF, kumayankhula zokuti kaya executive arrogance, umakhala ngati kuti zimene anthu akuyankhula ndi zimene zikuchitika mbomamo ndi ziwiri zosiyana. Malonjezo mawauza anthu kuti tipanga chakuti, tipanga chakuti, anthu akamafunsa kumabwereranso pa malonjezo aja kumazatambasulira kanga kuti nthawi ija sanawauze bwinobwino. Iyayi, sitinkatere, chimene tinkatanthauza nchokuti titere, titere. Come on. Makosana ali pano, nkhani imene takhala tikukamba ndithu ndiyokuti palibe amene tingampeze mdziko lathu lino ofanafana ndi ntchito imene Chilembwe anachita mbuyo, akutero. Ndipo afotokoza kuti thangata mdziko lathu lino lidakapitirira, koma likuchitika mwina mosiyana ndi nthawi imeneyo mmene zinkakhalira nthawi ya John Chilembwe. Timwerekaye madzi, tibwerenso ndithu. Tikamwa madzi tikhale tikukamba nkhani ya kukukanakukana kumene kukupitirira muchipani cha DPP komanso kuchuluka kwa katangale mdziko lathu lino. Takhala pomwepo. Malawi, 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 Malawi. Program ya Ndale pa Malawi pano pa Rainbow, nthawi imene timakhala tikuwunikira mmene adindo akuyendesera zinthu mdziko, kuwerengeranso zinthu zimene akhala akulonjeza Malawi kuti achita akalowa mboma ndi zina zochuluka. Ndibwereze apa kuti iyi ndi program imene timangokamba zinthu mmene zilili, osabakira kapena kuyikira kumbuyo chipani china chilichonse. Tinakamba ndithu nkhani ya thangata. Takambapo ndithu pamenepo, ndikukhulupirira kuti zamveka ndithu. Tibwere kuchuluka kwa nkhani zakatangale mdziko muno. Akuti pano anthu akuba kwambiri ndalama mboma kuposa maulamuliro ambuyomo. Amuno, inu mukhoza kuyankhulapo zotani pa nkhani imeneyi? Nkhani ndimene ikufunika nenedwe kwambiri, ndikufuna ndigwirizane ndi a kutitu nkhani Andima. Andima. Nkhani mukamamva kunena kuti ya ifeyo tidzapanga zakuti, nkhani simakhala kuti adzapanga zinthu zoya, koma nkhani makhala kuti ifenso tikatani, tikadya anzathu awa apakula, nafenso tidzikapakulapo. Ndi chifukwa chake panopo ndizomvetsa chisoni kwambiri ifeyo. Pepani kuti nanga si mutu ukakula sule wankhonya. Apurezidenti angopilira kuti zibakira ndikamaponya zidzifikira mutu mwaomwe kwe ndi head of state. Mukonza dziko. Tikukonza dziko panopo, sikuti apurezidenti kuti dzinenenso mokwanyengerera ya is a head of state. Zibakera zoti kamaponya mutu wawo ulimbe, tiponya ndithu zidzifikira mutu. Ife tumati tikaona ifeyo tumaona iwo waja nduna tumaziona pansi. Tikunena pano nduna yawo yoona zamalo ikukayikiridwa kuti inalandira ndalama kwa Sata. Ndi 2 weeks tsopano Amalawi nkhani atayidziwa. Lero loti kunena pano pakamwa pa ACB pamangidwa. Tikunena pano manja a ACB amangidwa. Tikunena pano ndunayo yogwirabe ntchito. Palibe chinthu chimene chimandipweteka ine kwambiri kumva kunena kuti ndunayo ikupanganso comment za unduna wake mene zikukhalira. Zimvetsa chisoni kuti where is the human remorse? Choncho ngati nduna ikuyikiridwa kumbuyo chifukwa chakuti ndi chipani, kanda alichono chamani, kanda ndani, kanda ndani, kaamagwirizana bwanji, ataononga chuma cha Malawi, mukufuna kundiuza kunena kuti katangale atha bwanji? Komatu Achakwera tinayankhulana nawo masabata apitawo, akuti sanakhale chete pa nkhani ya Msuko, akuyang'ana ndithu zinthu mmene. Koma kuti tinaona nkhani ya COVID, chimene tikunena kuti tisamapange select popanga deal ndi zinthu. Pamene ACB anafikizanapo katenga warrant of arrest, sindikukhulupirira kuna kuti apresident sanadziwe, adauzidwa. Sindikukhulupirira ndipo sindingakhulupirire kuti apresident sadauzidwe, ndipo ACB sadangonyamuka kuti tentikamanga Msuko, nawonso adapanga kafukufuku. Ndiye excuse ya president ineyo, it doesn't add anything to me. It's just a lame excuse. That guy, what he knows is talking is very good. He's a pastor, we can understand it, but in reality he does different from what he says. Lero anena izi, iyayi ine mwana wanga, ndikupereka chitsanzo. Mumafuna pofika lero Msukwa akhala. Sinkhani yosekerera. Sakugwira Ansukwa sakugwira ntchito kufamu kwa munthu ya Ansukwa atagwira ntchito kwa ife Amalawi. Ndalama zimene zija zimatiwawa kuti anthu ake tikusauka, anthu ochepa amene akulemera. Zimene zija amatibera migati imene atiberamo, pamene azibale athu akufa mzipatala, ife amene tikuvutika kuti tipange access zinthu zofunika zimene boma likuyenera kutipangira, because boma lili ndi obligation, responsibility. Palilo nkhani ya judicial review apa, khoti langopereka chigamulo chake sabata yapitayi Lachisanu. Judicial review, tinene kuti Achakwera asadikire izi? Vuto limene ineyo ndimadandaula kwambiri, sindine lawyer, sindine judge, komanso pena makhoti athu samatithandiza mdziko muno. Sindikudziwa kuti sukulu yakeyi inapangidwa bwanji ya malamuloyi. Ndisakambe zambiri because amathamangira iyayi contempt of court, hey, chanchani, tizungutina take tiopsezera opsezera. Koma mmene kumakhoti athu amachitira mdziko muno, ine amandimitsa mutu kwambiri, sindimamvetsa. Mukunena kwawo akutero kuti pofika lero amafuna Achakwera atayimitsa kaye Akezi Msukwa, nduna yawo, kuti mwina izi tione kuti zikuchitika bwinobwino. Leya. Inunso mumafuna zomwezo? Leya, nafotokoza kuti ukatione andala Malawi, ndale zija ndi ntchito yokuti akadzilemeretse. And ukatione pa space imene munthu Mwanenapo kwambiri pamene. Ndikutsindikabe chifukwa izizi ndi momwe zakhala zikuchitikira. And mukati muone, or even mukati muone kuyambana kumene kubwera kuchokera ku UTM, kuchokera ku MCP, makamposi wakubwera chifukwa chani? Sakudya nawo, akudya ndawo awano kufuna kuti Kudya mkwiyo. Kubwera bwanja mdima ndi uku kumange kuchosedwa kwa udindo kwa a Kezzie Msukwa. Okay, ndikuze kuti kumalawi vuto limene lilipo ndilokuti the moment munthu wangodzipanga affiliate kuti akupanga zandale, amaona zokuti munjira ina yake kuti kumene aliko alowa mboma, iye wapita, zatheka, amene wapita. Sakulingaliranso kuti iyeyo mwina mwake akufuna kuti athandize bwanji dziko, alibe plan. Olo kuti chabwino ndi upangiro umene ali nawo athandiza bwanji dera la kwawo, palibe zimenezo. Chimene akudziwa nchokuti zimene ndikupanga panopozi, tikangoti zatheka talowa mboma, ineyo status chatisosewera nani, ndapita. Now munthu ngati ameneyo mukuyembekezera zokuti malipoti ake mudzimva kuti chani? Chifukwa ndale zija ngati timanena zokuti ndi njira yokuti tikupanga govern ma resources athu kuti tipite pena. Now mukuyembekezera kuti anthu amene ali ndi mentality yokuti ngati ifeyo zimene tikupangazi, mfundo tikuwauza anthuzi, tikangoti zatheka talowa mboma, tosefe pano tasintha, amene akuona kuti khangati ifeyotu sakutikumbukira, amayambapo nawo ndizi tikuonena kutuluka mzipani za UTM, ku MCP komweko, mpungwepungwe. Now that mentality Sakudya nawo. Chifukwa sakudya nawo. Oh. That mentality, now what do you expect? Fuka kutakhala kwina ndikuti by kungotchula kuti a Msukwa akuaganizira izi, anayezo kuti atule pansi udindo. Chifukwa udindo uja okha Kungodzipereka voluntary. Okha, chifukwa udindo uja ndoti akutumikira anthu. Ngati ukutumikira anthu koma anthu omwewo akuyamba kumakudapo kuti odi mkulu ukhala ngati akutibera, nawo ye nkumakakamirapo khala mepachi, nawo achakweranso nawo nkumati akuitsatira nkhaniyi. Timalize motere malingana ndi nthawi, nkhani yakatangale, kuti ka 2 minutes kasalako tikambe za mpungwepungwe ku chipani cha DPP. Tikambe kuti mbuyomu Martha Chizuma anafotokoza kuti amene akuchita katangale kwambiri ndi anthu amene amayima pa podium kumalisa za katangale, anthu andale ndi ena otero. Izi za Msukwa mwakamba za president kukhala chete, osapanga act pa za nduna yawo, tinene kuti is it a frustration to Martha Chizuma pa nkhani yolimbana ndi katangale mdziko muno? Even nditakhala kuti ndineyo, I'll be frustrated because ineyo kuti ndapatsidwa ntchito yoti ndigwire, amene wandipatsa ntchitoyo akuyenera kundipatsa flexibility. Mangolomera. Yes, andipatse flexibility yoti ndidzitha kugwira ntchitoyo bwinobwino chifukwa ndakhulupiriridwa. Komatu akugwira ntchito bwino. Kuti ine ndikhale no agwira ntchito bwinobwino bwanji? Apita kukanena kuti akule nduna zanu izi zandibera, zaba chuma cha Malawi, ndiye tifune tizimange kusera kuuza namwe pitani katengeni iye ayidwalani. Oh. Eya. Muli umboni. Sindifeyana yayi, sindifeyana. Malawi tinadutsa kuti adzingotinamiza anthu andalewa, tikwadziwana kutinamiza kalekale, titizolowera zimenezi zouzana izi zakulu e dolani akulu e katengeni khoti chakuti chakuti, chifukwa akadakhala kuti zimene anachita a Msukwa, olo mbiri zimene zikwamveka a Msukwa abwana sizikwasangalatsa, the first thing was to achimwene ndino anzanga, yes, koma zafika apa inezi ndivuta ngati mtsogoleri wandekha ngati kuti ndikusekerera mbiri zikumvekazi, mukhale pambalipa kuti mayi aja ndi gulu lawo lija agwire bwinobwino ntchito. Koma pamene pajapo ali paja, ngati pali mapepala, muganize kuti alipo kulanziko, chifukwa tinamva kuti kunandidwa Benzi, kunandidwa ndalama zingati. Ngati panali documentation kumene koko, munthu akalibe sakulitanitsa mafailo kuti atotolemo mapepalawo. Are we saving this country? Is it too late for Chakwera to act now on Msukwa? Ah, too late, very late, chifukwa by day, even by every minute, chikhulupiriro cha Malawi it's wearing out. Ndimazamva speech imene amayankhula ku mwambo wokumbukira za John Chilembwe, amayankhula za boma lake and kumayankhula zoti Amalawi sakukonda dziko lake. Koma ineni madzaganizanso kuti a president ukangati mukuyambitsa ndi no, chifukwa mtsogoleri amene akupereka confidence, apange inspire anthu, anthu adzira akamuona Chakwera uja nkumaonadi zokuti yes, kumene tikulowera nguku. Koma taona ni zimene zikuchitikazi, olo ndiye chabwino tingobwerera mbuyo, tinaona Newton Kambala anachotsa. Tinaona Akeni Kandodo anachotsa, nawonso zimamveka kuti akukhudzidwa ndi zakatangale. Kodi nanga a Msukwa? It's so special. Iwo akupyola anzawo onsewa bwanji? Mwinatu zikusiyana nkhani zaketu. Koma okay, kumaliziro mukati muone, he's a public officer, ndi munthu amene tikumkhulupirira ndi zinthu za dziko. Na ngati munthu uyu malipoti akusonyeza kuti munthu mwa iyeyo muluka mbelembere, ngwadzanja, munthu uyu ali nkuthekera kuti kukabwera chibanzi chotagwirana amagwira, timkhulupirira bwanji ndindo chimene? Atani pa nkhani yake? Pamene tikulimbana ndi nkhani yake. Panopo chimene ngati angapange act, tingoyamika chifukwa chonena kuti amvera zimene tikulankhulazi. Koma kwa ineyo, max mutati mundipatse kuti tapanga letter president pa nkhani ya Msukwayi, ndi 0 pa 10, 0 pa 10. Zikuoneka ngati kuchipani cha DPP kukukanakukana kukupitirira. Tili ndi 2 minutes, makosana. Nkhani imene tingoyamba, tikhale tikuyimaliza sabata ikubwerayo. Usanamalize, DPP, okay. Ndimayankhula kwambiri za ndale na ukatione a DPP ino ndikalibano yongokupangira portray, kukuonetsera nokuti andale athu ndi otani, chifukwa ukati ukumbukire DPP, a Mutharika ndi a Nankhumwa, dzana a Nankhumwa amagwada kwa Mutharika, zithunzi umayera kuoneka kuti a Nankhumwa athu his Very loyal. Loyal. Koma taona tsiku la lero, kutanthauza ubale uja unayoti foti mapwevupwevu analipo chifukwa chokuti andichova udindo. Padakali pano ubale uja unatheratu chifukwa cha utsogoleri wa chipani chomwe. Nawo izizi zikuchita ngotionetsa kuti andale athu ngotani, chifukwa padakali pano Amalawi amene oti azikhala ndi at least alternative timene tidzimva kuti boma la DPP amene la Tonse likulephera chotere, likulephera chotere, ife apa tikanatere, apa timatere, sizikuchitika zonsezo. And Amalawi apa pano hopeless. That's the situation, how I would put it. It's hopeless chifukwa kwakuti kupezeka alternative sikukupezeka. Kuboma ndi uku apereka ma marks 0 pa 10. Mpungwepungwe sukuthayi. Zikuoneka kuti pano zaka 2 anaonekako ngati akubwera pamodzi, apa tangonanso angotuluka, aliyense kulowera kulowera ku DPP. Ndimanena kawiri kawiri, ku DPP kuli vuto la kutsogolera. Vuto la kutsogolera. Ine ndimakumbukira one of my uncles amacheza kwambiri ndi a Mutharika. Nde uncle anga not kuti anali ndi issue, anali ndi ka query chabe, ka question, kwafunsa president kuti, "Ah, ina bwana akalewo a Mutharika, a former president, abwana, out of all Malawians awawa mwasanga kuti akhala nduna chifukwa chani? Ngosaphunzira, chimene amadziwa ndikumangong'amba zizungu zaku ndikupatikitsa zoti sidzimvekanso bwinobwino. Chenicheni chani?" Akuti he is very loyal, he knows before me. Is that a qualification to appoint somebody to be a minister? He said it from his own mouth. I'm sorry to say this, because he knew before him, he is very loyal. Qualification. Qualification to be a minister. We have seen people ongotha kutukwana basi, maphuzo wewe, utukwana azimayi ndi azibambo, nduna yet pali anthu who are capable to deliver, they are not given an opportunity. Titani ku DPP kuti malize motero? Titani ku DPP kuti tikhoze? Sinchita masewera lero, chifukwa vuto lake ndokuti ku DPP choyamba afotokoza za utsogoleri, komanso padakali panopo mukati muone kuli ma camp ambirimbiri, and a Mutharika tsiku lililonse akuchedwa pakati apo na zachita ngati za nzeru kuwabweretsa anthu aja pamodzi, koma mukati muone kuli dzibwana, chifukwa anthu ena konko ma ego anakula kwambiri ali umu. Mavuto a DPP akufunika mapemphero. Titani kuti tikhoze? Ineyo ndikadakhala Mutharika, ndikadapanga appoint munthu amene si ali akalibe ndi mandate wacha ifo term ino ndi yawo mpaka 2023, mpaka next year. Akadapanga appoint munthu amene alibe interest yodzema president, a neutral guy, kuti ngati ndingopereka chitsanzo, kale a Chimulirenji muja, I don't think kuti a Chimulirenji amapanga hapa ambition yodzakhala president wa dziko. Vice president. Anali vice president wa dziko. Ndikuna. Ndili kukayika, ndimacheza nawo, ndili kukayika kutenga anthu kati amenecha kuti akuluakulu, tachitengani chinthuchi. Ampase Chimulirenji mukutero? Yendetsani mpaka kupangike convention. Ine ndiku because munthu akafika age ya situdana ndi nkhalamba, pali age imene timapanga function bwinobwino anthufe, pali age imene timaganiza takhala ndi nkhalamba mmamidzi. Zikungosiyana kuti nkhalamba iyi ndiyophunzira, njandalama, koma kuti age yomwe ija yabwana ija, kuti mupite mmudzi ndi anthu ena kuti amangodzitayira madzi pamene akhala, amaluza memory every day. Kutanthauza kuti akalamba, Mutharika? Not kuti akalamba, koma kuti akula. Mukuzembetsa mawu. Iye ausati kuzembetsa mawu. Mawu akukalamba ndi chipongwe. Akula. Even ife kama ndili pano, ndili succession plan. I'm a businessman. Ndinamba kupanga succession plan, who is going to take over from me. I have my children. I have two, a boy and a girl. My daughter already panopa kupanga degree. You have 30 seconds, nthawi amakuoneka kuti So mbali yake. Panopo I'm just 48, ndamba kale succession plan. We are talking about the man who is about 88 plus years. Kodi utsogolera chipano machiro koma bwanji munthu wokhala president 5 6 years? Ukutsogolera chipano umakoma bwanji oti sangathe kuti ine ndizisiye, ndikume, ndizikondwera kunyanjako basi, tsitsi ndazitaya, ndakhala president, Amalawi anandikhulupirira, zichinakomeranso kuti ndichoke, ndachoka, panopo ndale ndadzisi. Anapangira uje ndi mwana atu jeni ndano waku Zambia, ndi mwana adakali ndi mphamvu, atangopanga zana akuluakulu, ine ndazita. Akulu, tengani mudzipange, ine dzikapangana, ndikufune ndipange lead life iya mtendere, iyosalimbana ndi munthu. Bwana, achikwavuta ndi chani? Nkukhalanso mawu anomaliza amene wamuno. Sindilankhulanso. Akuti akuthalika zaka 88, kwakoma bwanji udindo? Mawu anomaliza, 30 seconds, apima. Ku DPP akuyenera kuti adzitolere kwakukulu chifukwa they have to do some soul searching. Zinzabwino kuti pakati paja anachita research kuti apeze kuti chinagwetsa mboma njani. Ndikukhulupirira kuti research imeneyi osanawerenga, apeza konko kuti imakhala ndi ma recommendations inawo zotani. Komanso kuboma la Tonse nawonso adzitolere chifukwa padakali pano trust ikupita tsiku ndi tsiku. Zikuoneka ngati kuti kutonse chimene amatha ndi malonjezo. Umonso ndi mmene tamalizira program yathu ya Ndale pa Malawi pano pa Rainbow. Pali nkhani zingapo ndithu zimene takhala tikukambirana program imeneyi, kuti tsiku la 15 January akuti ndilofunikira ngati Amalawi tililemekeze. Ndi ndani lero amene angadzuke kukhala ngati John Chilembwe? Makosana lero anena kuti iyayi, tidakasakasakabe mdziko muno amene angafane ndi John Chilembwe kumenyera ufulu opanda kufunapo cholowa. Komanso ku DPP afotokoza kuti amutharika zaka 88, yayi, achitepo kanthu, apeze munthu amene anganyamule chipanichi kuti zinthu zonse ziyende bwino. Izi ndi zina zimene takhala tikukambirana mpulogalamu yathu. Tikumanenso sabata yamawa pamene tizakhale tikukambirana nkhani zina ndi zina. Osayiwalaponso makosanawo abwerezanso kupempha Achakwera kuti apangepo act pa nkhani ya nduna yawo Kezzie Msukwa amene akuganiziridwa kuti anachita nawo ndithu nkhani zina ndi zina zakatangale pakugulitsidwa kwa malo amene asata anagula zaka zambuyo. Ine ndileya Malekano. Tikumanenso sabata yamawa pompano pa Ndale pa Malawi. Pitirizani kuona mapulogalamu otsatira pa Rainbow Television. Amandiyang'ana Mdima kuti ah, mudula bwanji osanditchula dzina? Tinali ndi Kenford Mdima komanso bwana kumeneko Redson Munlo. Mwakoma nonse. Malawi, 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 Malawi. Ona zilakolako zanga, ukhale wamtendere kosatha. Kwathu timavina.